nisebenze ngokuba ndinani utsho uYehova wemikhosi. Noko ke ngoku yomelela nomelele nonke bantu belizwe, utsho uYehova nisebenze ngokuba ndinani utsho uYehova wemikhosi. Incwadi le ibhalwa ngexesha isizwe esibizwa ngokuba nguIsirayeli sibuya eBhabheli ekuthinjweni. Kubhala uHagayi umprofeti kaThixo, ngoba xa iBhayibhile ithetha ngoHagayi ayithi umprofeti, idlula ithi umprofeti kaThixo, ngoba bakho abaprofeti abangengabo abakaThixo, kodwa lo sincokola ngaye umprofeti ngokaThixo. Igniting a generation of change makers. Yonke i-generation izigaba ngezigaba, iminyaka ngeminyaka. Each generation has a challenge ayuThixo ayibizele yona okokuba isebenze nayo. Kungexesha lokubuya kukaIsirayeli eBhabheli baseJerusalem, kukho i-challenge abajongene nayo ekudingeka okokuba bakhawulelane nayo. I-challenge abajongene nayo aba bantu ababuya ekuthinjweni, yi-challenge yokokuba kungabikho tempile apha eJerusalem, ngoba iindonga zetempile zidilikile. Wathi xa ukumkani uNebukadnezare esiza ezokuhlasela ebathimba abantu baseJerusalem esiya nabo eBhabheli, kwakho umkhosi owonakalisayo eJerusalem, konakaliswa kwade konakaliswa netempile. Itempile ke ibibaluleke kakhulu kubantu bakaIsirayeli, ngoba itempile le yindawo ebebeyisebenzisa ukuncokola noThixo. Itempile le bekulapho bakhumbula i-identity yabo. Ngoku bathi xa bebuya eBhabheli
eBhabheli ndinomfanekiso wabo bekhulumancile ngoba ngexesha bebeseBhabheli nokanje bebebanawo amaxesha okuncokola badumisa uThixo, but indlela bebemdumisa ngayo eBhabheli ibingafani nendlela ebebenomdumisa ngayo besekhaya, ngoba they did not have an access to the temple ekuthunjweni, ngoba bangabathinjwa. Yile nto bava besithi ngasemilanjeni leKhebhare sahlala phansi salila. I can imagine them be-excited bebuyele eJerusalem becinga okokuba kukho indawo esithi xa sifika esizawuthi xa sinyathela kuyo sizikhumbule okokuba singobani. But bathi xa bafika izinto zingasafani nesimo abasaziyo. Yile nto umva ebuza umntu okhulela apha eJerusalem esithi ngubani na kuni apha oseleyo wayibonayo le ndlu isesebuqaqawulini bakhe bokuqala, niyibona iyintoni na ke ngoku? Ayinjengento nayento engento emehlweni. The challenge abanayo yinto yokokuba bavuselela itempile, kodwa uthi uThixo phambi koba kusetyenzwe uthi noko ke ngoku yomelelani nomelele nonke bantu bezwe uthi uYehova nisebenze ngokuba ndinani. Ndincamile ke ngoku ngoba kukho abantu abasabheka kude. Into yokuqala apha uThixo phambi koba kusetyenzwe, in order for us to be change makers kufuneka kuqala somelele. Awukwazi ujongana nengxaki okanye ukwazi kwenza utshintsho ungomelelanga. uThixo uthi noko ke ngoku yomelelana. Point yokuqala endifuna ukuthetha, this is a call to inner resilience. Let your faith lead with courage. If you want to make a change, or if you are to be a change maker, you need to let your faith to lead with courage. Uthole kwakwaseRhode idla ngothi xa ukhokele sukuthi ngokukhokeleyo ubuze okokuba kubhekwa ngaphi. Lead with courage. uThixo is addressing the inner life kwaba bantu abaseleyo, ngoba aba bantu abaseleyo lembinane eshiyekileyo ibithembele kubantu abakhulu ebebekho ngaphambili abathe ngexesha lokuhlaselwa yiBhabheli bafa empini. Aba bakhoyo kudingeka okokuba kuqala elowo nalowo omelele. Ukomelela ke athetha ngako uThixo is not physical fitness. Xa uThixo esithi yomelelani uthi you need to have a spiritual courage rooted in faith and identity as God's people. If you want to be the Wesley Guild, which is change makers, we need to be rooted in faith. Asoze sikwazi
utshintsho ebantwini thina kuqala singenalo ukholo sidinga laa nto ethethwa ngulo mdumisi athola kholo alukhulu alususa kwaneentaba mandiphiwe lona. We cannot afford to change or transform the community and the society. Apho sinabantu abatsha abathi xa kunzima athi the way kungakhona ndinengqondo zokuthatha into zam ndigoduke. Soze sibheke ngayo. John Wesley taught that the importance of holiness of the heart, through change, begins in the renewal of the heart. God, phambi koba ufuna ugcwala istrato uyokutheba ntwini wenze nje uYehova kulithanda kwakhe ihlabathi alucela uThixo wena usisika ungeyo society ungeyo sekete ungeyo district but wena ngokunokwakho cela uThixo aqala tshintshe inhliziyo yakho umthembu uThixo even in the midst of discouragement. Baka sifuna uba ziguilders ezikwaziyo ukwenza utshintsho apha ecaweni nasekuhlaleni nakuzo zonke indawo esihamba kuzo. We need to let our faith lead with courage. Eyesibini into endiyibhaqa kule verse ithi nisebenze, a call to active participation. Serve God with your hands and with your heart. Ngoba kumpostile uYakobi othi ukholo olungena misebenzi lufile. Faith that is alive must express itself in action. And it is the Mose xa sithetha sisenza isifungo uthi I desire by the grace of God to live and to lead a Christian life and to take an active part. Yet xa kufuneka kusetyenziwe the works of mercy, we are nowhere to be found. Uthixo needs to be served with hands and the heart. Ungazenza izinto ezinhle amahlwempu wancede, but if inhliziyo is not aligned with le nto yenzayo uthi lo mdumisi ufana nenkcenkcekhenkce. Rebuilding God's kingdom requires active participation. Simele okokuba le nto ethi taking an active part in promoting the aims and the objectives of the Wesley Guild ingabi yinto esiyithethayo ngomlomo kodwa inhliziyo iphile. To take an active part reflects God's purpose. Ndakandavuma umuntu esithi uThixo uza ngawo umuntu ebantwini. If we want to make the change, simele intoba sibe zii-guilders ezilangazelelayo ukwenza okuhle eluntwini, the works of mercy, to serve those who are in need, to visit the poor. Singafuni ukuba kwezindawo eziphakamileyo uvumbe esithi andikwazi ngayipha lam umgangatho uzawuxhomile obani nobani azawube bepha kodwa qhutywe inhliziyo to serve God, because le movement esikuyo initially yayisekelwe ukwakha ubudlelane
nokwenza umsebenzi kaThixo. Eyokugqibela uthi ndinani. God's presence empowers every mission. Utsho kathathu uThixo kwesifundo okokuba ndinani. This is a divine assurance okokuba aba bantu baseBhabheli nje benoloyiko lokokuba bazathi xa bevuselela itempile kubekho abantu abagxekayo abathi yayingekho nje apha kule ndawo bekufanele oba nithi. Eyona nto eza kusinceda neza kusomeleza into yokokuba singajongi, singamamela abantu abazawuthi le guilty yayikade nje. Listen to God. One thing that we need to be sure about is the divine presence of God. Xa kusakhiwa ngakumbi xa kuvuswa intibikhe yakho, xelela into yoba oludonga luhambi apha, kutheni ungafakanga ifestile apha. Masimamele okokuthixo okokuthini, and kwaye futhi siqiniseke okokuthixo kule nto eyenziwayo ukho. Ngoba when God is with us, impossibilities become opportunities. If we want to be change makers, as much as sinalo ukholo olususa kwanentaba, sinayo inhliziyo namandla okwenza okulungileyo, but if uThixo akanathi, le nto umvesithi kubafundi bakhe okokuba nina nithi anithi nihlale kum, aninakwenza nto ningekum. Mhlawumbe enye yengozi, because we have different gifts here, kodwa ingozi esiye sizibhaqe sikuyo kukuthi senze izinto sishiye uThixo ngasemva, singakwazi to achieve the mission. Kodwa uThixo uthi apha uJuda nomelelane, uthi kuba mna ndinani. Akathi uHagayi uThixo nani, uthi utsho uthethe into ivela kuThixo okokuba ndinani. Angake singathi xa sibuyela ezithilini zethu, sithi xa sibuyela ezisekethini zethu, sithi xa sibuyela kwisociety zethu okokuba sifuna ukwenza utshintsho, sibayeke abantu abazawumane begxeka besithi ngubani noyaziyo le guilt sesebuqaqawulile. Only one thing that you need, it is to be strong, have faith and courage. Uzixelele okokuba kuzawusetyenzwa ngoku, kufuneka senze utshintsho khona ukuze bathi abantu abatsha abakude nofefela ukaThixo khona ukuze bakwazi ukusondela kuThixo, baqale babone apha kuthi sibe nokholo. Mthemba uThixo selungaphangeli, umthemba uThixo ungenabazali, umthemba uThixo ungenayo imali yokubheka esikolweni, kodwa uthi ndiza kumsebenzela uThixo nokokuba ndinanto. Sithi xa sibuyela ezisekethini nasezisosayethini zethu, siqiniseke okokuba siza kumsebenzela uThixo ngezandla nangenhliziyo. Funeka ke siqiniseke into yokukhupha into unika ihlwempu ingaqhutywa luthando ayenzi mahluko lo nto. You need, when you give, uqhutywe luthando. Okokugqibela uqiniseke okokuba you do not lose the connection between yourself
and your God. Oba singakhe siqiniseke ngezo zinto zintathu. Olulutsha olulapha luyakwazi ukuba luphumele ngaphandle. Luyokuthi kubantu abatsha ngaphandle ababhujiswa kukungabi nakholo. Ngoba into ebulala abantu ngaphandle ayikokusebenzisa ziyobisi. Into ebulala abantu abatsha ngaphandle ayikokusela tywala kodwa kukulekisha ukholo. Okokuba bangathi babone kuthi okokuba kunjani ukuphila ukuKristu. Singalenza utshintsho. Let us be the generation eyenza utshintsho ekuhlaleni kwindawo esikuzo. Singabi ngamakholwa ngecawa naphakathi evekini ngemini yeGildi xa sinxibe izimpahla. Kodwa uthi usedolophini kodwa ube ngumKristu. Wakangasigcina uThixo ngexesha lokukhonza kwethu, ngexesha lokukhokela kwethu. Ulutsha lukhule ekumazini nasekumthandeni uKristu. Nomelelani ke ngoko nonke, nomelele nisebenze ngokuba ndinani mna utsho uYehova wemikhosi. Iculo 221 manithwala iziqhamo ezomoya oyingcwele. Mfundisi uMatsotso azosithandazela.